ສົມກະຖວາຍອັງຄົມອັງຄູຈັດຕະການນັງກົນຈາຊີກາລະກະສອງ bạn là mày bê tê nè nâng ngay môn cho xa nâng có chẳng miền cho nắp rộng ấy khá bần tê có bê vô li mầm nói phòl chạm chạm là hốt đol chạy vô xa là mốt nè ẩn miền ấy với ngay tê con chắc nhau cái nè khơi bê tê con chắc của bộ ông con ông đầu càng vô xa bay khai nè នាពុទ្ធសករាជ2563ប្រព្រឹត្តទៅដោយសាមគ្គីភាពជារួមយើងនិយាយបានអញ្ចឹងល្អប្រពៃអត់មានតែឆ្លោះបែកបាក់សាមគ្គីគ្នាប្រកបច្ច័យទេក៏ឡងមកយើងឃើញក្រុមការដឹកនាំដ៏ល្អរបស់គ្រូចាតិការនិងការសហការគ្នារបស់គុនចាស់គ្រប់ព្រះអង្គហើយខ្ញុំកណាតែងតែកោតសរសើរនៅការលះបង់របស់នៃយើងគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់គ្នាល្អប្រពៃមែនទេណា កណាថារោគវត្តឯណាដូចវត្តយើងដែលលោកធ្វើការរហូតសឹងតែអត់បានសឹងណាដោយកាលកាន់បិណ្ឌជុំបិណ្ឌកន្លងមកនេះលោកខំតភ្លើងតអីហ្នឹងហើយពុះអស់ពុះអីអូកណាថាដឹងរយណាបានលោកដែលពុះពីជួយគ្នាជួយគ្នាគិតវត្តគាត់រាមងាយទេហើយកណានៅវត្តនេះចង់មកភ័យឆ្នាំហើយខំភ័យឆ្នាំហើយអញ្ចឹងបើមើលទៅដូចមិនពីមុនពីមុនមក ໂດຍມັນເຊົານະນາເດນະລູກຄອມດຣຽນຮຽນພ້ອງໂດຍວ່າຖືການກໍຖືຕໍ່ປະມານນະຊ្នាំ ពីផុសចេញពីការស្រឡាញ់ការរាប់អានគ្នាការសាមគ្គីគ្នាណាព្រះអង្គបានយើងធ្វើការងារនេះទៅបានខ្ញុំគណៈក្នុងនាមជាចាស់ទុំចាស់ព្រឹទ្ធាចារ្យក្នុងទីរាមនេះក៏សូមសម្ដែងនៅទឹកចិត្តសាទរជាមួយនឹងកូនចាស់ចំពោះការដែលយើងរួបរួមគ្នានឹងបើយើងរួបរួមគ្នាបន្តទៅទៀតកាន់តែរីកចម្រើនកាន់តែរីកចម្រើនទៅណាព្រះអង្គព្រោះយើងមកពីតកូលក្រុមគ្រួសារខុសៗគ្នា មករួមរស់ជាមួយណានឹងទីវត្តអារាមនេះដើម្បីបានការសិក្សាហើយបើយើងមកក្អេងក្អាងមកទៅណារស់នៅមិនចោះសំរងនឹងគ្នាអីហ្នឹងបាក់ទេកូនចាស់គុំទៅគិតអីវិញឆ្ងាយពេលខ្លះព្រះអង្គខ្លះនេះយើងអីបានតិចតួចគ្រាន់បើអីហ្នឹងគូរឹកទៅតាមនឹងណាមិនសូវត្រូវរកគ្នាអីចឹងទៅជួនកាលព្រះអង្គធំអីចេះជាងគេអីចឹងទៅ លែងរាប់រោអានគ្នាអីចឹងក៏បានក៏មានអីចឹងជាដើមទៅអត់ល្អទេណាក៏បីថាមាននៅទឹកចិត្តស្រឡាញ់គ្នាក្នុងនាមជាគ្រួសារអ្នកបួសដូចគ្នាហើយគ្នាយើងទាំងអស់មិនព្រះអង្គណាដែលមកពីគ្រួសារសិទ្ធិអីទេព្រះអង្គណាជាពិសេសដូចកណាដូចអីគ្រប់អង្គគ្នាយើងហ្នឹងវាមិនអីទេ អញ្ចឹងដល់ពេលអញ្ចឹងទៅយើងមានអាទឹកចិត្តក្នុងការស្រឡាញ់រាប់អានគ្នាទៅទៀតណាអារឿងឬថាពេលខ្លះប្រាថ្នាថ្នាក់គ្នាដែរកូនចាស់គ្រប់ព្រះអង្គអីហ្នឹងព្រះអង្គខ្លះថ្នាក់ថ្នាក់ហ្នឹងព្រះអង្គធំអីអញ្ចឹងទៅណាព្រះអង្គចាត់ការឬព្រះអង្គណាព្រះអង្គណីអញ្ចឹងទៅមានការមាត់តូចមាត់ធំអីអញ្ចឹងហើយដូចកណាក៏មាត់តូចមាត់ធំខ្លះដែរណាមិនធម្មតាទេនៅក្នុងក្រុមអីហ្នឹងដាក់ផាំងផាំងទៅវិញរឿងខ្
Paul đây bọn và bây giờ bọn anh vô bị hết Paul thì càng nghe khá nè nè đối bọn là xua ấy cái áp lớn đấy phương luôn phương bọn rồi phương vọt ý chờ xua được cao nè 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 cái xua cái đau đó à cái này bảo riêng lâu đấy phương vọt là mấy bầm phương anh nói cái nào thao rồi chòm chòm rồi rừng khá dừng nè miên đó đăng bọn nóng cồng ấy chẳng dừng
nà riêng mơ hết phần là bàn chả ơn mình tên tớ về khách cả nà miền bìa xâm đầy ấy lửa lọ ấy giang ná có nông nây thè chìa riêng chú bong chùi ọp rôm chùi tha chùi ấy tê ná lùm chà cô bong cả nà nôi chăm thạc luôn ấy ca bì khmê nhảy có miền nè khăn đài cả nà bà hãy chờ cả nà kết thật lập ôn khách có miền nè đài bà bà priêng bật áo lộ dưỡng à bà nà bình lập ôn chá tôn tích cản đà dô lời không được mấy nhà bạn tị chập khấn chập dũng mà không mấy nhà mình chẳng buồn chẳng buồn bề kha về rồi thà nghe rằng ăn chất nghe rằng chập khấn nghe rằng ngô việc hay là ngô bạn nhớ là nè ngô cả ngô ngô ngọt ngư gì chứ nè nâng dân của tại ở vùng chật thì tàu dân lâu á dân bờ sông ấy nâng ấy là riêng bề kha nọ là bồn ấy nọ lỗ nọ là bồn nọ đấy cái nọ bồn nọ na bằng hai anh công sâu bề chứ na thay ở đâu đúng không dân bờ sông này búa bề kha thọt có mọi thọt đôi giờ youtuber kia nè Rosi con mình kia Rosi đồng bay bàn lưới bờ sọ kia mình ấy dân lâu bờ giặt bờ dài bồn ba này giặt áp on kết vô giăng group nia group on ấy nâng thọt ấy có thọt xóm rum song ấy có bẹp song tâu nâng cà pia chụp xe vật ram bò dương ấy nâng phần hai như có xóm rum ấy tam long tâu nâng niêm thà cái này nâng chặt tôm bạch thị cha ấy thế nè nè hay có xóm khăn tây phê tô đa cái này còn cha group on phụ cha tê ca còn cha on nè cả cả song group on cha uop cha pan cha ấy na này thằng off group on ấy nâng lừa lo khó đòi bậc ca nam muôi ấy cái ca nghe trong cái này cha ơn sau ban cái vật ấy ban tiếng tuột ấy thì chia sẻ phong đôi cái này mau bị một đó là một đó chôn mong biển bạt ấy nâng giờ ra sang bề khác tầng chôn tụt tức ấy toàn vắng chôn mong biển bạt ấy con sa con ấy bọn này dương ấy mật tội mật thông ấy cái này đa nâng á ăn thật sợ nè chẳng khăn tay phải tô cái nào phong hay đôi con chặt đăng thèm về chạy mà xa nó cứ chịu cả cái nông ca bà vả nà bà này thả bậc ở cả ở kia tôi bình tâm mau cái nông ca lực là chân này ở bên chùa miền hay dân đang chơi diêm sừng rùm chơi diêm propet bàn lọ popi to từ một tiết nè miền là nà đây lọ mười phía rồi cái hào thè lọ cho hai tê con trai hơi cột từ khnien nâng và con thè bề kha để dương rẽ xa nó đầm lầy bỏ dương chưa bật song ở chiều xe cứ chuyển nhẹ để sắc xa đến sâu ấy nắng nát bóng ấy cái na nó để bật đặt chân thè dương nẹt búa thì con sầm khán sờ thua nẹt búa sầm khán này bỏ bề kha nẹt búa dương rồi ngay ban bằng chỉ voi chỉ phết nẹt búa nước đôi an giang bề kha này mà an giang tờ ý anh nẹt búa kì mật tội mật thông ấy ở sau bàn này chẳng tờ bề kha mình sau cơ rục oi đồng lai nữa tì ấy chẳng tờ chẳng bỏ ăn dùng bay tè bỏ ăn cua rồi có bỏ xa cha ấy chẳng kế xa mà nè tội tái cơ dương oi đồng lai nia tội tài đó ấy xa mà nè tội tái cơ lô trò ca phiếp gọi cái đau bì dương để cha tùm cha bật thị cha cha bỏ xa cha ấy chẳng nâng bỏ ăn cơ bày dô chẳng bàn bụt sạch sạch dương rì chùm ra lụt lọt to tùm một tiết ấy nâng ai trong cõi nhom cái này xong bên bắc kinh chân nói mũi nhom cái này cần hai chiều quay được nhom cái này tại tại thưa là hột máu cứ cái càng nghe đã bọn thưa bọn liền cái đầu bọn thưa ấy cái đầu bọn thưa đầu smart trăng bọn thưa đầu sajerat phiệp còn nâng hai cầm rồng bưng phal pe rồng bưng phal trong giới thái u thọ bọn úp lục hầm thưa ca nâng anh thua ca ban bên đấy đăng cứu trợ tất cả ôi chung bắn đăng chọc thấy đăng mình pi liền đờ lại chẳng tàu u đó đó anh đang rụp bưng pe ra đang co chẳng bờ dương bậc đồng Phật sáu năm chẳng phải vây từng ó đà và miền hò kháng cứ thua đòi ấy nhiều vắng chẳng vậy thà thua đòi sự thi nè sự thiệt dạ tiền năng tệ nữa ôi tiền đây sự thiệt bắt bon cày lên nhỉ chẳng như thế à vậy đã bọn riêng cả đời bọn lẹp bon cái càng nghe sừng cung chui ấy dân na cả đời bọn thua đây sự thiệt tàu ở Paul còn đang bàn dân một mình nè
Phụ bọn thôi chân cứ bàn đi thập bọn chưa bọn chưa bạp giờ lấy chưa bọn chưa bạp cho nhớ thập bọn cổ rốt kế kì cổ rốt với nhờ bọn ôi đầm lại kế kì ôi đầm lại bọn với nhờ bọn thôi là ở cái đó xung cúng con đàn nà này kì khơi nhờ chân cứ nhông cái nà ta anh ta ọp rộng cọng ca nghe anh chân cứ ta bà bọn mà thua ca môi cái nà hay bọn rộng bưng thà ở lâu thì thua ca môi bọn hạ sinh hai mươi năm tao năm cõi đăng bàn bạc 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 hai mươi trăm năm ấy uống thì tiết bàn bọn hạ sinh hai nòng đau là hốt tao nà tao này và tham một kịch chân bả thì bả thưa ca mùi cái nát thì đời trên nhờ hơi rộng bầm chân cái nát đánh châu phân tay tam dự à ca đại dương ọp rùm ca đại dương thưa ca nghe đôi bằng hai nhé bằng hai thưa chân tớ bọn trong ca nghe cái nát tăng bị kết bộ có máu vì chết đọc đọc cho nam ơi và bị bọn đọc bị máu vì khoa tập bị cho nam cứ bà này ta nè từng ơ chân bà sọ chân bà sọ ấy nó cứ lô đi thà dù cái ca nghe nâng cái nát dân tao về chỗ thông khnía chỗ thông khnía về đây miền bảy hà ấy cái nào tàu đánh chèn như vậy miền bảy hà ấy tàu cầm một cục nòng cầm càng nghe đi vấn đề cứ dương dị dị tràn dị ở dọn hay lục lẹp bằng và thà ở bằng thường bàn thế mòn chèn tàu mòn chèn giờ vấn đề đập nẹt đập chỗ là lâu đang chẳng giờ thằng bị chèn cứ chèn tàu cao một phần cái này nâng hay cao vì nó còn lâu và to tiệt ấy chẳng tàu nẹt sắc cái thua càng nghe em xem tiệt tàu chẳng anh ấy chỉ bật vì sao bọc nhom cái nè để con trai khơi pi lật tập hoa càng nghi ai đội thay ai nâng cái nam bên ta làm păng kịch ấy nát bóng và đập bon dương thầm mặt đó cho vậy ta đừng mặt đó cái nam bên ta đăng luôn đăng ấy đi ấy nhom cái nè bọn group bọn tàu trời o đi chơi mùa tiết á chẳng dễ tham vật dương vật cặp hai nhớ cứ pin nào có scroll đa hiểu sao nãy đằng đằng cũng pull chụp bản nãy vật cặp hai bà bảo ông nó không vật cặp hai miền cặp bây giờ làm cặp bây ấy có bây cha na cho nên đừng đá na lâu lâu pina mới có vật cặp hai tam giờ thà riêng bao giờ chưa bị xe bà bị muốn dừng thà tam giờ bật chung riêng sinh sinh một từ và là lâu nấy bảo ông tranh ấy có bảo ông hạ sinh hai nó vật cặp hai này nè kia cái một từ vật cặp hai như ấy như tàu nè đừng đâm su vật cặp hai miền sài khai chứ cái nào đều rập rập quật chẳng từ nè bộ cơ cái này cái scroll bắt đầu bắt xong mày chẳng xong bạn bạn đăng pi cho nó nâng phong hay rẽ xa đồng lại bảo vật dương cái này mày bảo thằng mày bảo lịch tức ở về ế về lịch tức ở từ kia mà đăng rê ca và lịch tàu chướng cái này rê ca mày đã phân lịch đầu vật na cái lịch vật na cái lịch rê ca tao mò thì vật dương về mình xong về mình xong á thiệt nặng nè na về mình xong sạ xong mà bà vợ tại lấy tại cái nari cá tao về sạ xong nâng ngay bọn ông vẫn đang cho hay nâng ngay không riêng bọn ông không riêng ăn miên ở vây đal miên đầm lầy chỉ chieng ca đại dương prapra nội chân đại hội chia bao dương sự mặt tập hiệp bao dương ai trộm sủng bát bao dương cứ trộm chấm này nương á bọn group bọn tôi ai ai nương bọn trộm mà riêng mà bị na bị này ai nương bọn tao để tăng chất riêng sốt còn ơi plơn plơn bê kha bọn plê khuôn tập bài ai ban chạy ban ai tay tuổi ai mau ban một quân đà la ui ho dòng ban quân đà la chứ anh là bom bên đấy tàu á tàu mò à một quân gặp băng à mà mơn gặp bạch bạch ở liền chẳng xong thằng xong về mình nóng phần trong dây thà rừng trọng sản bát lôi cạn miệt prạ rừng dây chân tàu việc cắt cối chấm này chặt đằng ấy bọn tại miền chấm này bị chia prạ ban chia bị dội hơi rừng bị chạy rừng ấy nâng cối đi trọng sản bát ấy nâng đôi bọn chặt tàu bọn tàu rô tàu ban ấy hay prạ mà chỉ biết mình ở tàu đi cái này chân không prang prang rừng sâu cái này xôm ăn nằm một tuần đi ông quân trên chợ.